Инга готова жасап. Басым! Ай! Скорый шақырындар! Скорый, скорый, скорый шақырындар! Скорый шақырындар! Скорый шақырындар, жаңа! Скорый шақырындар! Басым! Нұрбол, скорый шақырындар! Срочно, скорый шақырындар! Скорый шақыр, срочно! Ұятсыз сіздер! Анау менің басымнан ұрды бар отаға! Я, ал қолыңды! Анау менің басымнан ұрды бар отаға! Анау ұрды менің басымды жақ болады анау! Скорый шақырыңдар, срочно! Здравствуйте! Берте, пожалуйста, посел Кырдаулы, улица Ақши! Анау менің басымды бар отаға ұрды! Скорый шақырыңдар! Скорый шақырыңдар, срочно! Скорый! Улица Ақши, скорый, скорый шақырыңдар! Міне, бізге қаз шабуыл жасап, Наурызбай полициясының қызметкерлері. Қайсы, мынау ма? Мынау менің басымды бар отаға ұрды. Мынау менің басымды бар отаға ұрды. Мынау менің басымды бар отаға ұрды. Апа, болды. Ата қош. Бар, ұят жоқ сендерде, оңбағансыңдар сендер. Екі қабат әйелге шабуыл жасап, е? Қол ал қолыңды. Не істеп тұр. Я твоя подчерница. Не сундук я могу. Алло. Ана алды ғой, мен білем, оқып алған, бер! Жоқ, сан болады, кетпе маған! Ана
Телефон бер, мен үйге кіргіздім. Жоқ, мая кір соны. Телефон бер. Бері, бермейді ол, берсін мен кетпеймін. Береміз деп, күйімізге беремін. Жоқ, маған телефон берсін, үйге кірші. Телефонды бер, жоқ, бермей кетпеймін. Ол мында қойды, мен көрдім. Сен қолыңа ал. Бір кез бір біз кіргізе, мына қыта әйеліне кіргіз. Ой, тате, мен толшыда жоқ, сіз несі? Жоқ, көрсет, берсін қолыма, мен айтып кетпеймін. Ол жерде жоқ диманыш қалып кетті. Не айттым сізге, айтып түсінсін. Құладан өждім. Әйел, өзі барам деп тұр ғой, біледі. Ана әйелін көріп тұрсың ғой. Бұрап тұққанда біле ана шамам жетпей көріп тұр, шал біле таяқтан ұрып отырмыз сізгендер. Бірақ өт бүрегін ұстап тұрсыңдар. Вот, нет, вот. Давай, там, блин, джигитер. Да, блин, наряд хайда. Алло. Да, их здесь много, блин, шамам жить бежать. Люди, блядь, здесь. Палками там, блядь, дед там вышел на...
Да, вышел сейчас обратно. Адамдарымда көмектесіп бірін. Бұчыт болып кеттім уже. Да, үй жағына алам. Әйелім екі қабатты. Әйел тайып болады ма бірден кеп. Тайба ма здесь. Здесь он во дворе стоит. Все, понял. Хорошо.